Papa Francisco sai husi Roma hodi vizita Portugal ba loron Mundiál Juventude tinan 2023. Papa Francisco sai husi Roma kuarta-feira hodi partisipa loron Jornál Mundiál Juventude nian iha Portugal durante loron lima. Papa ne'ebé ho idade 86 halo fila fali nia viajen dahuluk dezde nia halo sirurjia iha fulan Juñu no uza kadeira roda no bengala kai tonka durante nia viajen. Aleinde partisipa iha Jornál Mundiál Juventude, Papa mós sei reúne ho líder polítiku no diplomata sira. Viajen no eventu juveníl ne'e akontese iha fulan neen ikus ne'e, hafoin simu relatóriu ida husi Komisaun Portugeza ne'ebé afirma katak mais ou menus labarik besik 5000 hetan abuzu seksuál husi klérigu sira, no maioria husi padre sira durante tinan 70 nia laran. Hein katak Papa Francisco bele hasoru partikularmente ho vítima husi abuzu seksuál refere, maibé Vatikanu seidauk konfirma kona-ba reuniaun refere. Mezmu iha reuniaun ruma mak akontese, sei fó sai hafoin eventu remata atu garante nia privasidade.